Sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Agtali na ita si bibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Bileg ni Ayat. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayat. Shared together, kept that love alive. I can't forget you. Kulaklagit din no saan mo apat ganti awis ko amang rabi ita iti dahito a restaurant. Awan mo trason, mapayan ka. Saan ka kadi amabain ang makikuyog kanyak? Dinto taaring na anak kan. Anya ko ma, awan parikot kanya. Agamanak no kasta, Gino. Sa maysa, balo ka matin. Awan matasawa. Baruak mat. Pudnumat kitni. Di uray bagadang aginata. Okay pa na dayta. Ngamtay aglula. Ala, mangantakit din. Lumamiis ang dagiti in order ta amakan. Oh, Rosana. Kalata na guli magkakan. Napasin na ay ka. May salang ti parikot wano mangburburi-buri ti panunot ko. Anya dayta? Ti anak mo, ni Krisha. Oh, apay ni Krisha? Saan nga tang agririn no maamuan na ti relasyon ta? Awan mat parikot iti dayta, Gino. Napayagan na pimusay day di amana. Kan may sa, adamatan iti husto nga itat. Amok ang maawatan na. Nga ta? Kan awan rumbag apagdanagam, Gino, dear. Siyak ti makamo. Actually, dahil ta timang burburi-buri iti panunot ko. Kasi din ako awan rumbang apagdanagam. Wano, pagparikutam iti dayta. Agsipod ta siyak ti masurot. Siyak ti matungpal noan niya ti pagayatak. Sigurado lakit ti. Di napatyan nga agayatakken ka. Gaputarakkel ti baet ti edad ta. Aring na anak-nak. Wano,
Inauna, akabsat ni Krisha. And so what? Tinapatag. Ay ayatan na kan kasta akmat. Age doesn't matter, kunada. Kantay may sa pagsasao. Love can move a mountain. Napilag ti ayat, Chino, darling. Pudno matkit diti ko na. Tanagado akapatada. Sikapay lang tinagustuhan. Kan nakarik na kiti ayan. Imbis ko ma, ati anak mo. Dayta ti bilag ni ayat. Kastay kanta, nadungo, nabanglo, kan nalaylo ka no tibaka. Budno dayta. Hanggang bakatak ka din, darling. Age is a number only. Akayat ko asawan, ubing ka itilangan. Kasla kayla agkabsat kin Krisha ang anak mo. Ada kamit gaya man, Rosana. Wan manang, simangpat ka din ni Krisha. Awan pa'y mat. Idasaran ka ka din. Saanan manang, nanganakon. Talagang saad agnakam ti anak ko. Anyat orasan. Mimalbalasangan apanlog. Wan nga, Rod. Adan tunday jayon no madamdama. Kasano lang at ang tibiyag na. Manutawan nan. Ngam di pala nakaturpos si Adal na. Sukat iti kurso na. Sa ad-adumat ti panagbarbarkada na. Siguro akat saan unay amadanagan may papaniti masakbayan na. Apay kit din asaan. Kasanunton no may salaang abalog ti makaasawa kan kwa na. Kasano pa'y ti biyagda. No awan amuna a trabaho. Tadimat nakaturpos. Day talaang Uray babae ti may sa atao. Naskan a makaturpos. Tapno damat pagpanakkel na no bilang. Terurumanto ti asawa na. Wano nakaikamangan na. Sa bagay, nalapit. Pampanunutan na abak nang kayo. Kung makaamuntag balin nga asawa na amang biyag kan kwa na. Anya ko ma, no da mabalin mi? Tisa ni kwa, maibos. Nang runa no saan mo nga amo nga imatunan. Kang runaan ti amin. Amo na latat ti agtrabaho, kan ada-adal mo. Siyempre, amuna adakkel ti tawidan na kan ka. Dahita siguro ti pampanunutan na. Taagmay may sakit lang aron nga anak yu iti day di Rolando nga ama na. Saan arason dayta? Ti kinabaknang, mapukaw, maibos, ngam ti adal, agnanayon kan ka. Huwag matkit di Sige manang, mangyag ka manlangan dito iti kape. Uray ka sumangpot ni Krisha. Tada napatag nga ibagak kan kwa na. Girl, I need you. I need your Awan matlangan ni Krisha manang ninda. Uwan nga ron. Nagturturungan naman day nga upilingan Baka turturog akon. Adala ko maibagakan ko, ana. Ngam sa bagay, uray saan ko nga ibagakan ko, ana. Tawan mo't lang mabalin na. Anya nga minday taaya,
Takaslaan na patigunay. May papan ka di iti panagadal na. Saan manang? Makiasawak manan. Aniya? Nalawag tinangagyo, manang. Kasaya. Andaman gaya man panggap mo ang makiasawa. Nalpasan titulag mi kin ni Gino agkasar kamin. Tapno makapagdan na kamin. Ay, iso Sige. Saan kon ang mauray ni Krisha? Ang mga nunak iturog manan iti barkada na. Ito na ang araw natin. Oo, apa yan nakululimak ka, darling? Madandanagan na namin, Rosana. Ken may sa, agman maniwag. Ang mga numadisgrasya ta, kat makabaso lang pa iti anak mo. Ken saan ko akayat ang mapasamak na ita? Saan ko akayat ang mapukaw ka? Wano adadagas ang mapasamak ka data? Nasayat lang, no syaklat mapukaw. Uy, saan ka ko mga agsaw iti kasta? Adadadyak kayat nga da mapasamak kan ka, darling. Awan ron ba nga pagdanagam? Rosana, ang mga saan lo manugot ti anak mo iti plano ta? Awan mabalin na. Kinapudno na. Saan ko ana uray idirabi asim magpat? Kan nakaturog pa itay pumanawag. Kuna ni Manang Minda, nakainom ka no, tabart ti kaadalan na gayam na. Saan ko akayat asyak ti pakaigapuan ti saan nyo pag kinawatan nga gina? Saan ka nga agdanag iti dayta? Kan may sang, awan maaramidan na. No, anyaman ti pangatang ko. Saan ko amawatan ti rignak? Madana ka na ka. Diyak maawatan. Siya ka di makaamo, darling. Iwaksim dan yaman ama di apang panunutam. Ang mga numadisgrasya tapay ngagpaiso. Saan mo amay kat kanyak ti agdanag? Saan mo atang ngiltirik na ti anak mo? Nagadayo ti ba't? Ti danta. Panagkunam. Mamati nga ta ngay ayatan ka? No di kat kwartaan ka lang? Wano ti kinabaknang mo lang ti alalmanak? Panunutan na lang di kahit nga panunutan. Total, saan ka matakasta? Saan ka di? Wan? Narigat apat dyan. Ngamsyak ang masignan. Kasta ti marigna. Okay. Saan ta na pagsaritaan dayta? Tawan karbangan na amang lapad kanyak, iti kayat kong aramidan, tanak kulaan. Kasanon ti panagadal mon. Sabalin samot tinter aramidem, Krisha. Bayan nyo ta adal-adal. Anya pala tiga po na nga agadalak. Baknang kami lang aruden. Ken maysa, babae ak anti. Makaamunto ti mga sawa kanyak amang biyag kanyak. Anya? Ay, sus, Krisha, anak. Ti kinabak nang maibos. Ngam ti adal, agtalinaed kan ka tungpalbiya. Ay, adula amin dayta. Ay, amuyo ka din anya ti ibaga ni mama kanyak. Pagsardagan na ka din nga agadal. Awan parikot, anti. Sigun iti nasauna kanya kidirabi Uray, ba't kidi saan na kanon nga ipakadakan ka? Kaya't mabalin. Anya? Isumat timbaga na. Anya kamin dayjay aya? Kuna na makiasawa manen. Anya? Nagtulag da kanon iti pakiasawaan na. Apay
anti? Asino ti pakiasawaan na? Pada na ka di abalo? Manang Minda, ni Gino. Ha? Gino, darling, ni Manang Minda. Na bakit na nabalasa? Kabsat day di Rolando nga asawag. Iso tinangay aywan kini Krisha, sipod ni ipasngay. Kumusta kayo? Manang. Ay, nasayaat mo. Unay mo tayo arusana. Ibaga na pailaang anabakita na kabalasa. Pundumat ngamin. Ang amala, saan kan nga agmisuot, Manang? Mangisagana kayo kitin iti pangaldawan. Sige. Tay paborito ka masida, Manang. Kare-kare kan chicken curry. Sige. Awan gayam, ni Krisha. Simrek ka din iti agsapa? Wan, simrekan. Naibagayo ka din kan kwa na ti imbagak idirabi ikada kayo? Kwa? Wan. Imbagak namin kan kwa na nga inururay mo taada na patag nga ibagam. Kasta ka di. Nagpalot po. Iso kapilitan nga imbaga ko na. Okat? Anya ti kunana, Manang? Nakiktot. Idi kuan timalikodan. Saan ko nga mo no anya ti makunana? Okay. Awan mo't katiam mo kaparikot. Tagpada kami mo't asiwawayakan ni Gino. Baluak. Barumat. So, awan problema no kasar kami. Besides, sa nga pulo at tawanan anatay da di Rolando akap sa tiyo. Awan mo't nga tatdakas na. Numaad da anak iti katakaw-nay-nay, Manang Minda. Girl, I need you. I need your Apay nga inawis na kamanan dito yung resto bar si Krisha. Adaman siguro parikot mo niya. Bad trip nga min, Lindon. Di mo kunaan. Adi ka manan sumurk iti klase. Saanan? Kasano ang makaturpos ka iti kursom no kastamat? Adun sa ti panaglangan mo. Ngumti isa sarak mo. No nasangoyin ka da Arlene kan maragiti agbalog. Di kay sumurakan. Saan man na day tati pagsaritaan ta? Siyak ti masaysayangan iti gasgaston nga awan mat serserbina, Krisha. Apay kumamasayangan ka, kat saan mo matakwarta? Anyaman nga minan ay ti parikot mo. Ningirod, Mama. Bad trip tinaamuak ka ni Auntie Minda. Apay, anya ay tinaamuam maipapan kini mamam. Pagsardang nga nakakadin nga agadal. Awan parikot no agadalakman wano saan tabak nang kami. Kan siyakla ang tagtawid iti sanikwa anay pondar day di papa. Matlagayam. Anya nga rin ti parikot mo dita? Ni Mama, makiasawa ka numanan. Anya? Dahita tinakabadri pa? Wen? Anya ti katawaan dita? Awan matdakas na. Numaki asawa man ang tabalo matan. Kan nabayagan na pimusay deti papam. Agtinyersan nung sa anak nga agrero. Kan ubing pa'y matlaang ni mamam. Wen, ngam nataanganan. Kasapulan na ti katakunay-nay na. Anya kan sa? Ag 50 na laang. Kan ubing tilangana, tanapintas. Nasayat lang, no kataaban na, no pada na abalo, ti pakiasawaan na. Kasanon no ubing. Anya? No kasta ti mapasamak.
Sigurado atila ang kinabak ng miti almanan na. May isa lang dadya a gold digger kan ambisyoso. Yun lang. Ba nag-adyak ipalubos? Ubing ni Gino. Guwapo. Agdua-duaak. Jakpat siyan ngay ayatan na ni Rosana. Ti amok. Kwarta, winuk kinabak ng laang tal-almanan na itiipag ko. Saan ngagsigsigurado, dayjay? Ta saan ko nga ipalubos, akas tate aramitan na. Nukas kasano, syakti mang kontra. Naguping. Nagayat ken Rosana, idinto taadtan edad na. Asino mo ti mamati ti dayta? Apay, Gino, darling. Something wrong? Nakululimag ka. Awan. Adalang pampanunotek. May papaniti sitwasyon ta. Saan ka di kinunagkan ka? Nga awan rumbang apagtanagam? Jak maliklikan. Tidi mang panunot iti sitwasyon ta. Imbagak lang arudan. Siyak ti masurot, wano matumpal. Kat awan makalapad kanyak. Panunot naman. Inauna kla iti dua atawen ngem ti anak mo. Agasum day ta. Nagdakkel ti baet ti tawen wenno edad ta. So what? Asino ti mamati? Nga ayat tiga puna nga inayat ka? Anya? Amok. Uray ti ipag mo. Ni manang minda. Saan amamati anapudno nga ayat ti rason no apay nga ikasar ka? Apay kumatay dati panunutam. Ipagkulaan ni manang minda. Awan pakibyangan na kanyak. No sika, saan ka mariribukan? Ngimsyak. Sana ka makain na. Saan kumuta kaya't akagura na kanto ti anak mo? Gapu iti relasyon ta. Oh, no worry, darling. Siyak ti makamo ko nagmanan. Just relax, okay? Okay. I love you, Gino. Kasta Ahmed. Rosana. I love you too. Oh, Gino. Pinaragsak na. Kan nagsubli nga ubing tirik na. Kapo ikayat mo. Rosana. Oh, Ay, agiaman ak. Simangpet kamatlangan, Krisya, anak. Pasensya kayon, auntie. Nasarakak man handag iti barkadak. Kita abalasan ko. Amang ano agsakit ka mo iti kababartek mo. Bimalbalasangan ka kat amang ano may sagmakalaang nang runaket at dapay lalaki akakadwayo. So what, auntie? Gagayim ko dagiti kakadwak. Wen, ng babae ka. Anyat amom no gundawayan dati pan nakabartek mo. No way, auntie.
Didak pa kadanagan. Ayun gayam, simangpat ka din ni mama? Si Mangpet da itay, rimwarda matlaang. Simangpat da? Kunayo, auntie? Wen, apaman anakay na nada, kalpasan ananganda, rimwarda matlaang. Sino ti kadwana? Inobyo na nga ubing Anya? Ay na, nataangan laang iti mano atawon kan ka. Siguro 2 taon. Kasta? Wen anak, ay na, nagubing. Nupay, wen, puno agwapo, nabiskat ti pamagina. Saan, auntie? Aniya ti saan? Saan ko nga ipalubos? Jackpot yan nga ay ayatan na ni mama. Krisya anak. Kayat na lang nga kwartaan ni mama, auntie. Ada ka di mat agayat nga ubing itinataangan nang runak at babae ni mama? Kayat yu asawan, agbabakat na dya lalaki? Kinapudno na. Itinakitak alangaday jay Agino. Pudno ti kunam. Kwartalaang ni mamam ti rason no apay anak kirelasyon. Kaya't nalaang nga kwartaan. Isu ajak anamungan ti panggap ni mama ama ki asawa manan. Nang runa no iti ubing adayo nga miso. Tajak pa tiyan nga agayat na jay alalaki iti bakit? Girl, I need you. I need your love. Matuloy nga ta ti kasar da Rosana ken Gino. Anya pa'y dagiti sumarno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan arapaulwan. Bileg ni Aya. Dito'y drama tayo. Sonata ni Aya. Isursurat kaniti direksyon Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kata kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangan kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang. Kung napapansin mo na paparami ang iyong gastos sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ang lahat ng utang, may kapasidad ka ng makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market.
Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. Amuyo ka di. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanin na ko ma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Sugat iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga dadag iti naulpit amang gulib, iti napudno nga ayat. No masugat ti puso, ket salukubanan ti libno. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti gura. Sa balipay a drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Sugat iti puso. Napalabas, pinaisardeng ni Atty. Flores kani Rosano ti kotse daytoy iti pan nakakita na kani Laura. Banag ang nakakigtutan daytoy. Kabayatan na nadlaw gayam ni Laura da Rosano ken Atty. Flores ket kinasarita na naimbag ni Norman. Naistorya na daytoy kani Alipio. Ket nakunamot daytoy nga amangan no saan na maliklikan ti panagkita da ken ni Rosano. Adamat imawag kini Leona, ket impakamot imawag ang nakita na kano ni Laura, ijay Nueva Ecija, akas tauna yan ti panagrigrigat na. Nagduhaduamot ni Rosano, idi ibaga dayta ni Leona ken kuana, ket nakaunget ti inana. Idi agangay nakita ni Rosano adi makkel ti sheriff stock ni Laura Richmond. Ket nalagip na akasarita ni Brian maipanggap iti apilyado daytoy. Ket itagagayem adto yan tituloy ti nobela na paulwan. Sugat ti puso. Nasayaat no nasingid kayon iti ama ni Bernadette. Ngam, kunam asaan pa'y nga amo ti mami ti kaayan ayat mo ti relasyon niyo. Mga alaala ka no lang itinapinta sa gundaway ni Bernadette, mami. Ada na patpatag anang paayaban ti amana. Nakigtot idinaamuan na a Laura Richmond tinagan nyo. Ha? Taapay ka no? Kanagnagan nyo ka no ti may isa nga stockholder ti negosyo da. Wino, da kayo matlaan, mami. Ha? Kaya tasawan, darosano kan maurin, dagiti dadakkel ni Bernadette. Kanagnagan ko lang nga talaga, Brian. Ay, anya ka no ti nagan ti korporasyon da? Ti Salva Group of Companies. Kaya't mo asawan. Ti kababaknangan a pamilya dito'y San Cristobal, dagiti dadakkel ni Bernadette.
Saan nyo pa'y gayam nga amo dayta, mami? Brian, kastoy ti aramidam, inton pagdamagan na kamanan ti ama ni Bernadette. Nairanra na nga kankanagan kami ti dayjay a Laura Richmond nga stockholder ti korporasyon da. Dayta ti imbagakin ko, ana. Nasdaawak mat. Nung nagdadakkel dagiti negosyo tayo iti Amerika. Sige. Mapan ka na ginana. Sumrikak matan iti kwartok. Saan ka makaturog amang pampanunot itinagsaritaan mi ka ni Brian? No kapayatsak namuan adangkos. Anyan a kinaangaw dagiti pasamag. Saan kami ang nagkatuluyan kini Rosano? Gapo ka ni Maureen. Kay pasan na. Dagiti anak mi. Tiagayan ayat. Dito nga awanan panggap ko nga gibalas. Kadita. At atapan ni Rosano asyak ni Laura Richmond. Saan pa'y apanawan nga agkita kami manan? At orasan, awan pa ni Maureen. Di na ibagang at damanan dinarayan na apaskan. Rinabi ilangan nga awan di tibalay. Lumuna, tadi na sumbatan ti awag ko. Rosano, apay, siririing ka pala? Sa di naman ang tayan mo, agtengan tirabi. Masiknan ka matlagayam kanyak? Baybayan ka lang ka nagitir aramidem. Kabayatan ko maadi pa'y panagsasarag. Alda panawan mo ka ni Bernadette. Nagkuyog kami, anang aldaw. Di mo ibaga ang awan panawan ko kankwana, ha? Sige nga, Roden. Saan na kahit nga ibagat ayan na? Amangan na adamanan iti kasino. Talaga at di mo maisuro ti asawam, Rosano. Sigurado nga damanin iti kasino dayjay. Manuribo ti may papaabak na tunggal rinabi eh. Babalawan nak ni Mama, idin to ta indil-dil na idi. Ngamsak ti pabasol na katagpay sumat. No sa anak ko manarokop iti sulisog. Apay, asaan ka makasao? Mama, no sana gapo ka ni Maureen. Awan kumamat ni Bernadette. Kaslada yu ti sungbat mo. No amirisan niyo na yung bag. Maawatan niyo ti kayat ko asawan. At daditan, ano santay langan ni Maureen? Maring addan tumot la pa nagbaliw na. No saan ko man nagdamag ni Rosano kini Brian, may panggap itinagan na Laura Richmond. Asikaday ta. Di mo kumapay na doktalan at isigod akayan ayat mo ti ama ni Bernadette. Ti pamilya dagiti nangiruruman kanyak. Ay, kay kasano nga ro day tuyay. Agpimpin na tagdalaunay dagiti agayan ayat. Tatang, ni Rosano pa'y lang ti makaamu nga agayan ayat dan. Ngam numadoktalan day ta ni Maureen. Jack Lamon. Uray ni Rosano. Numaduktalan na
Asikatiin na ni Brian. Inururumandak idi tatang. Kadyak kayat akas tamanan ti aramidan da iti anak ko. Jak ipalubos. Masansan nga ramidem na ito'y. Ni Bernadette kumati panunutam. Noon niya ti bunga na gito'y nga aramidem maurin. Dad, sanda ko ang pigbigatan. Saan ka ngungungtan ngembal palagipan ka lang? Saan nyo nga dadapag sakitin ti hulok? No sana ka nakasangpot ti Jibalay, amo dalatan nga daak dito'y. Nga magparparang akong konsintiran ka. Naloko ak nga, ma'am. Mabali na gasta di ba nagkitam kanya. Ngamdiyak kanunungan ti aramidem maurin. Daita nga rod, Dad. Nakabaybayag kayo nga abogado. Baknang kay kuman. Katyak kaya ta may padaga kanya. Yak mawatan man niya ti problemam. Naragsak ka kumahay ti pamilya. Kasano nga ibagayo na ragsakak? Awan mangipatpatag kanyak. Ulit-ulitam nga ibagbaga kanyak na ita. Adakan ka. No apay asaan ang naragsak ti panagdinayo nga kasawa. Sandak ka di sardingan, Dad? Kaya't siya ajak pulusan no may dito'y balay. Adakan ka no kaguranak. Nga mar-aramidek lang ti pagrebengak kasama. Yak kaya apagbabawiyam to di amin. San ka kumaami pada kanya? No sandak mo't lang ang gaan, panawan kayon. Talagang nga ipaspas ni Brian ti agar-aram kan ka, Bernadette. Nagsapa ngay may nagpasya. Saan mat ngay may, mami? Nakitak ni Tarwar. Diyak nakasarita ta pimano mo't ladagos. Malaksin nga amangan no ni Daddy Mlang tirinantana. Amangan, mami. Itayak pa dito sala sa nakatugong agpaspasa iti libro. Namigat kayo ka din? Madabdaban ton. Maturog ak pailaan. Kaano gayam tiro kiti klase yo? Ento no may alawas, mami. Nakasagana akon. Nagatang kong dagiti masapol ko iti pagadalan. Ti panagadal mo, ti pa may Sam, Bernadette. No saan ko mapimano ni Brian itay? Kasarita ko ma. Sige. Magkapungtot sa ni mami ang simangpat. Apay nga ta. Ay, kasano lang atan numamuan na akaayan-ayat ko ni Brian. Nalangin akan nagnagan ti mami ni Brian, ti may isang stockholder ti korporasyon. Kat ni Laura, adda ka no di Nueva Ecija nga grigrigat. Nagungat ni mama, hindi bagak nga amangan no kanagnagan lang ni Laura. Nagado a problema a masapol nga si kaswak. Nainayon pa da ito'y. Nagasaritag ni Norman na balayan. Iswa talaga takin ko ay di pabrika.
Sigurado ka kadi iti dayta abalayan? Ang mga dami matlang. Baknang ni Norman. Nagdakkel ti balay na. Saan na nakaskas daw? May isa ka nga executive iti dakkel a korporasyon ng Amerika. Sakbaing nga negosyo ditoy. Ang mga numabalin mo aduktalan no anya a korporasyon ti nagtrabahuan ni Norman. Nalawa ti Amerika balayan. Amok dayta, nga manya ti amu tayo. Ang mga nukamang ti dakkel a sindikato. Anya? Posible, saan ka di abalayan? Nalimad latta ti panagraira dagiti sindikato iti droga. Nagdakaskit din ti panagpampanunot na ito'y at tao. Kabayatan nga umpay klase mi lolo. Agpalabas sa kiti oras dito'y talon nyo. Ay nasaysayat dayta ngamiti may barkada ka, apok. Awan pa'y tinamamok apakibarkada ak lolo. Malaksid nga tano agad adalak ton. Adamot ni Bernadette. Apang ipaayak iti panawon ko. Nasaysayaat no di mo masurutan ti makibarkada manayin, Brian. Saan kayo kading agkita ka ni Bernadette? Nasapak ana pa nagibalay da lolo. Ni daddy na lang ti rinantak. Apagbitmat lang ti panagsarita mi. Imbagak lang kinkwa na. Ti pinaedanon ni mami. Aka nagnagan ti maysa nga stockholder ti korporasyon da. Ay kasta ka day. Ay nuamum na ko maprayan. Awan pulos ti amum itinapalabas ni Laura. May kagayam dito balay tay bigat. Ni mami tinang kaamwak. Angam saan ka matatimanon? Ni dadin ti rinantak. Yung sana ka nagbayag, dadakan pa panan na. Imbagak lang ti pinaidano ni mami kinkwa na. May papanitian niya day jay. Tsak ngamin nangag tinagsaritaan nyo, edi. Adan sa kano'y stockholder ti korporasyon nyo, aka nagnaga ni mami. Kanagnagan? Kap apelyedo na? Kasta nga agpaiso. Ay, nagsayat ko man nagpaisan niya, Brian. Ta siyempre, nagsusugpon ti negosyo dagiti dadakkel ta. Nadardaras ang makapagkinaawatan da. Dahil mo tinapanunot ko. Mabalin ka ding agpasyar ta inton malang. Pasensya ka na. Anda ngamin ni mami. Saan da pa'y nga amukin ni Lola ti relasyon ta? Maawatan na ko, ma. Sa anak pa anak kasagana. Apay nga na problemahan nyo na ita, mama. Dagiti negosyo tayo langan ti asikasun tayo. Jak maawatan da ito'y amarikilik na krusano. Nabara tirik na kiti day jay Norman. No apay ngamin anak panunot na ti imay nagnegosyo dito'y San Cristobal. Mawatan kayo matket di. Kinapudno na. Nagsasaritaan mi da ita iti board.
Napingat ngamin ngagkalaban na iti call center ang negosyo tayo. Dayta nga rod. Ngayon awan mabalin tayo. Ni Norman ti umuna na nakapanunot iti dayta negosyo. Di mat nakuna ni Daddy, iti dapay iti Amerika. Aday tati pampanunutan na ang negosyo. Mabiit laeng. Saan nga ta nga agam amuda iti dayjay anorman kan iti mami ni Brian? Day tati ka mo, Mama. Malagip ko gaya. Kumusta ti Paktorya? Pay nakasarita ni Engineer Manahan. Agpasyarak man kiti ijay Paktorya. Kasanungat hangag pa'y suday tuyen. Panagkunag. Uray kasano ti panangliklik ni Lura. Dandanin maduktalan ni Rosano. At ti anak ko, ti akin anak ni Brian, akayan ayat ni Bernadette. Ay, kasanon nga talangay na. Intun mapasamak dayta. Naulim ka hindi pa nagbiag ti anak ko. Sa kalpasan na mariribok manayin. Ang no saan agapukin ni Bernadette. Amangan, no saan pa'y nagbaliw ni Brian. Nakapasyal kayo man. Apaya si katinang ilukad. Damat kayong katulong yung agsibsibog kadagiti mula. Timulong ang namin ang nagsibog kadagiti masetas. Nagmayat dagiti sa habong lolo. Gaputa as sidigat kiti ruangan, siya konti nang ilukat. Kad ni mamem, rimwar manan. Aday ti kwarto na ni Daddy. Itay makapangal daw, nagsublimat lang ang nagida. San kami pa nakapagsarita? Danunag man nga ron. Sumrakailatan, lolo. Umaik to dumanon inton madamdama. Agin inom ka matgayam dito salas yung maurin. Tiyan mo ti anak mo, matmaturog ka pa lang. Dad, nasakit yung ulok, anak karing. Isang amoy nung magpailaang ta. Ago para kay banyo inton madamdama. Amo, anak agura ka kanya. Isong ay maya. Saan nyo kuman ngay palagip na dyan, Dad? Diyak kagimulmula itigura ka da kayo. Nasayad no kasta. Nay. Damat ti anak mo. Wala. Isardeng mo daginom. Amang ano kaya tiyo da kayon ti mangibos iti da ito, Dad? Basit iti nabati eh. O sige, nakagdigosan. Dandanik pa ikit niya nalipatan ti sabdak iti airport. Kapilitan ang pinaunaklatan ni Berting. Napardasak tagpataray. Amangan no apaglanding to pa ilang ti aeroplano. Iton makatano na kiti airport. Paduo na yan ti pakaririmbokak. Di masabat ko. Kasala, isa ti kotse ang nakita ni Daddy ang naglugaran ni Laura.
Saan? Anya pa iti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, denggan inton bigat ti tuloy ti nobela na pauluan. Sugat ti puso. Nobela ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Amuyo kadi nga ijay India kaadwan gayam ang panagasawa ket arranged marriage. Iti survey babaen ti Center for the Study of Developing Society CJ Delhi, kadwana ti German Foundation ani Konrad Adenauer Stiftung, ti nakatakwa ti nga to abilang 84% kadagiti Indian youth no agasawa daman ket na itulag da. Ad-ado ti suya abngam ti panag-breakfast. Iti unos si panagbiag ti may sa tao, mabalin ang makasuyaab iti 250,000 times. Segun pa iti eksperto iti dito panagadal no madanon ti tawen a 70, maminsan nga 10 adaras ti kada aldaw, ang nagsuyaab, maminsan la anamig. Oh my God! Oh, kay Dan! Pakasim! Ginapagaramitan ni Tito Gas! Nakamanda! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kayagayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalat ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakem, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biag ti tao. Nobela ken insurat pari ti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas. Gapoy ti kaado ti pakakumikuman ni Mayor Placido. Di na pa yan malagip ti umadanin nga anibersaryo da nga agasawa. Impalagip nga rod ni Doña Agripina. Kunana akayat na apabaruwen da dagiti karin-karida. Ngem kuna ti Mayor ama kumikum to iti day tangal daw. Banag aragpungtutan ti Doña. Iti sa Balyabangir, napandamatyas ken Miguel iti pantay.
kat nagsursurda a pumaltog. Kat ita, denggen nyo tituloy tinobela na polwan. Naitalimeng Agura. Naibitin ka nang iti pagpraktis sa mapumaltog, Miguel. Sirige mo, ti kahit mapuntirya ay. Uwan tatang. Anya ka na ganyan nakabitin, ti una ay mapaltugan. Jay akin to nga tatang. Kampay di. Ni Mayor Placido da jay. Kat dagiti kababay na. Isumot dagiti asungot a gwardyana. Sige, tiram nga ron ay. Uwan tatang. Isuda dagiti nakabasol kanya. Oh! Ha? Napuntam. Kastanto ti aramidek kini Mayor Placido tatang. Apay agas lanalo sa mantiro pa yo. Gaputa marurudak unay kan ni papamiha. Ha? Anya ko matikarorjo kan kwa na. No kaano pa'y adandanin ti silver anniversary yo. Isumot ti pa nagpaspasugnod yo. Gaputasan akayat ni papam arambakan mi ti silver anniversary mi iha. Anya? Iti anya rason, mama? Gaputadan to kanu meeting da ama mayores iti kaldawan ti anniversary mi. Tanapat patag ka di pa'y laang day ta meeting ta ngam ti anniversaryo yo, mama? Day tangaro ti paglukluk sawak ita ka ni papam. Takas lalim mami isan ti panagayat na kanyak. Ay, hala. Bayan nyo, tasyak to ti makisarita ken ni papa. Kayat ko kumaadublian mi ti agkasar iha. Tapno mapabarumi dagiti karing-karimi. Alang, ti kay danag. Siyak ti makamo amang ibagay ti daytaken ni papa. Burog, saan dabay nga gawid di jabalay? Sa dinong arot, ti papanan tayo, Mayor. Bueno, inkay kadimanan kitaan, ti may patpatakdar nga eskwelahan nyo. Saan? Pasyaran ta, titaltalunan ni Deda Miguel kan Matias. Anya, makalagip kay mananaamapan mang pasyar, Mayor. E dinto ta sumagmamanaon nga aldaw tinapalawas. Sipod pimanaw da Miguel kan lakay Matias. Kaya't kuha makita dagiti na panawan da amula da. Ay, uwan gaya. Kanya ti plano yung kadagiti na panawan da amula da, Mayor. Siyempre, da tayo ti agapit. Nuwad na mabalinen ama apit, burog. Di yung ka di mapanunot nga iyawat iti sa bali. Dagiti taltalunan da, Mayor. Saaden, diyak kayaten nga iyawat iti sa bali. Ay, asinon tong arodan timang talon, Mayor. Ado ti mabalin ko at ang danan. Isu nga awan parikot iti dayta. Ay, Miguel, kita ti anak mo na makaayon at dandim magsinan na. Mayat na ano kasta nanang? Uba, tapno amom ti kadagsin na. Saanin nanang? Nakay tulatan ti mga ubakin ko na. Anya? Ay, unay kan. Di mo man lakailiw nga uban ti anak mo. Saan ko nga anak na ita? Anya ti inta na mitim mo? Ha? Kwa? Awan nanang? Kaslada nang ngagkuitay ng Diyak na awatan. O sige nanang. Panawan kay pa dito eh. Tarugyan min ngay patakder kinitatang di kalapaw apagyanan tayo. Aguray ka at apay damagag baraw. Ha? Anya rita, nana? Siya konti mga aywan iti anak mo. Sipod na tay ni Amira.
Diyak pa'y nadamag no anya ti kayat mo anagan na. Wen gayam. Jak pa'y na ibaga kada kayo noan niya tinagtulagan mi idi kini Amira anagan na, nanang. Anya tinagtulagan nyo iti nga ipanagan iti apukok. Angelo, nanang. Patwa pangkis. Sino tinaggalay ti bagas ti kamuti kanda dumapayamula ni Batyas? Amangan no dagiti matlang katalunan nyo, Mayor. Sana mabalin nga pitan di sa bali tinapanawan na Batyas kan Miguel. Siyang tirumbang nga gapit burog. Di tayo mat nakita no asino ti may nang kali ti kamuti kanda dumapay. Isabay anyon, Mayor. Masapol amaamuanta no asino tinaturad ang nagtakaw burog. Agdamag na. Ni kainggo dayay mangipapaarap itinong na, Mayor. Sige. Asit gam kad pagdamagam. Bareng nakita na tinagkali. Nakalim ka din, dagiti pakaipatakdaran dagiti adigay, baraw. Wen tatang. Miguel, kitam dagiti sumungan. Ni, dagiti mat kakadwa tayo manalon tatang. Anya nga tirantada dito eh. Ay, wan. Naibagay di kanyak nigmay, nga umay datatulungan ngagpatakdar iti kalapaw. Saan kayo mga amang ano at damatamaan nyo? Di nakatipan burog, tamang ano si katipal tungak. Makapungtutak unay itimbaganin ko. Kadamatyas kan Miguel tinagkalir. Burog. Dalagasog. Mayor, nenggo tinagasog. Aso dayjay, naudatanan. Anya? Natamaan nyo, Mayor. Patwa pangkis, sana mabalin na patay. Arayatan taburog. Apay nga ta. Di matla sumangpatan da burog kan Placido. Napanandangatan. Mama. Apay di kay makatal na. Iti kay pailapag-napag na. Kaputa, akaba ti barukong ko. Gapo iti kaawan pa'y napapam ka ni burog, iha. Ay na, Mama. Kas kaila dinaruam. Politiko ni Papa. Kat sumangpat dan tulat na. Iti driver bodyguard na. No sa dino man tinagturturungan da. Mayor, kung ti doktor akritikal ti kasasaad ninggo. Alia, patwa pangkis? Numatay kat sigurado. Adakal ti panang babalaw kada tayo ti aking pamilya, Mayor. Pues, tapno saan na madadal tinagan ko burog. Sikat yag pamarang nakapaltog keng kwara. Anya. Ay, jakayat, Mayor. Jakayat ti mabalod. Anya ti danag mon. Mayor ti among burog. Siyak ti makamuking ka. Agpabalod kalatan ti liwen da kadag iti polis. Tapno may pakita. Akaslasan ko ngan anaken ti madi nga aramid mo. Nalawag. Di cellphone ko, agri-ring. Bareng no ni papadaytan, Mama.
Isungag pa iso iha. Hello, Placido. Sa dino tiyayan nyo kaniburog? Adda kami dito ospital, Agripina. Anya, apay nga da kayo dito ospital? Uno, nadisgrasya kayo kadi? Saan kami na disgrasya? Ngam hindi ada napaltukan ni Borog kamanalon. Anya? Tapay. Danton balay ngilawlawag ko tinapasamak. Ayan nga rudan ni Borog. Kadwag dito ospital. Tadwa kami matlang ng ospital itinapaltukan na. Amo ka din dagiti pulis tinapasamak. Wen, tada nang iyawag itinapasamak. Imawagak, tapno di kay madandanagan. Sige, kastapay Agripina. Bye. O sige, Placido. Urayan kayo ditoy. Bye. Malmalpasan di kalabaya matyas. Agyaman na unay kada kayo kakadwa. Iti panang badang yu kada kami kan Miguel. Ay sanda kayo alinagsay na kadwa aming matyas. Tatang, pagsardingin nyo pa lang idatag merienda tayo pa. Ay natilinuto ni abalayan merienda tayaw. Linentasa ba? Ken kamuti tatang. Sa napan ko inuli jay dua kapunan nyo. Kat inalak na giti mabali na makalog. Isuti pa naka soft drinks tayo. Ay, nay, mas tinalom kinyaw. Titubog na, ti kayat ko asawain. Kakadwa, isarding tayo pa tiyag trabaho, ta agmerienda tayo. Borog, agsaganakan. Sigurado nga umaitan dagiti pulis sa manggemegkeng ka. Anya, Mayor. Talaga ka di nga ipabalodak nga awan basol ko. Natayan ninggo. Ngamtang iwat mo. Kunak asik ka timanghamin itinapasamak kininggo. Imawag kanya ni Hepe. Umayan dagiti tao na kat aristaran na ka. Anya. Di ka madalagan. Siyak tumit lang ti mangipamuspusam iti irurar mo iti pagbaludan. Ayaman kami iti merienda matyas pagay. Da kami tirumbeng agyaman. Time may da kami tinulungan kinitatang kakadwa. Ang tumatayon tayo palayaw. Ay, way, agatip tayaw. Ay, at danton pagturugan mi abalay may intun rabi ay. Wala matyas. Di mi mas baalan tiragsak mi. Iti kadayo ita kada kami kakadwa. Da kayo tinang papigsamanen kada kami. Papa, anya talaga tinapasamak. Kasano na paltugan ni Borog ni Kaingo at katalunan tayo? Ako. Magarami naklatan iti palsong istorya. Oh, apay adi kay makasumbat, Papa. Makasoy nay. Ipaparabi dininggo tinwang na. Iti abay iti kanaway. Madabot ni Borog iti asideg na tadabilit asursurutin na paldugan. Anya? Anya nga rin tinapasamak? Nagdisutibilit iti bukot tinwang. Kati sumet na pinaltugan ni Borog anyapay. Ninggo tinapaltugan. Anya? Kasta tinapasamak? Wan. Kada kunak ni Borog. Gaputan na tayo ninggo kat masapula sumuko asita talogod ka nagiti pulis. Dandagiti pulis pa ba? Umay dalagid din kamagan ni Borog. Nalpasan di ba kayo, Matyas? Yes, nalpasan. Wen, katagyaman kami kada kayo kakadwa. No di da kam tinulungan,
Ang mga no di me pa'y kumana ikali amin ita ti adigit ito'y balay mi. Ti Diyos ko malatan ti mang supapak iti ayat yu kada kami kakadwa. Ay may sa tayo, machos! Wana. Uray adna kami dito'y sa bali a lugar. Kadwa da kami latamit amang tuntun iti karbengan tayaw, iti daga asuksukayon tayaw. Tatang, saan tayo na makipagtarewid-wid iti daga ni Mayor Placido? Tainikat na tayo na akatalunan na. Ayun kaya man niya. Uray pa no inikat na ta nakatalunan na. Tumulong talata mangilaban iti karbengan tayo amin. Nih, tasilpon mo, Pidong. Agri-ring. Sungbatam tamangan no emergency. Miguel, sipod nakapanaw dagiti kakadwa tayo. Kati ka pa'y nagtalna. Pag nakaapag nakasla maburburiburan. Apay aya. Gapot ay mawag itay ni Kulasa, nga asawa ni Pidong Nanang. Katimpadamag na, anatay ninggo. Anya? Ay, good. Anyat, inbatay na ka na. Napaltugan ka na, Nanang. Ha? Sino tinang paltugan ko, na? Saan nga imbaga ni Kulasa? Iso nagdardaras dagiti kakadwa tayo ang nagsublin ijay San Simon, Nanang. Ita tijak mautob a panunutan, Miguel. Apay pinaltugan na ni Ingaw kat nakasingsin pa. Oray siya, Tatang. Sino nga tatin ang paltugin ko, na? Adda nga tan nalimod a kaririri ni Ingo. Nakataltal na nakaulimak ni Ingaw. Taltalon kan balay lang ti papapanan na. Apay pinatay da. Adda nga tabasol na, Tatang. Ngam, kasanulaan ng ti kadagsun ti nagbasulan na. Taapay pinatay da pay. Tinasaya at mintan tumat kitaan ti bangkay na. Tapambarantan ti agdamag. Apay pinatay da. Irwardak dito'y dinak ibalot para warandak. Simbergwensa. Dahitat maganganab mo borog. Ikarom tinagbasulam iti pagbaludan. Ay, namulil ako, ma. Doon niya Agripina. At asawa yung tinakapatay kinain ko. Oh! Apay amol mo lagatan naklatan, borog. Mama, agawid tayon. Sumarong kartayan tulangan ito maminsan. Ay, senyorita, pagibagamtungan kini papangyo nga umay nakmat pasyaran dito'y pagbaludan. Juan Barog, namnamam nga idanon ko dahi tabilin mo kini papa. Ay, agyaman ak, senyorita. Mama, umay kan. Agawid tayon. Kumusta kan, Borog? Ay, agyaman ak. Ay, may dakmat lang pinasyar dito'y pagbaludan, Mayor. Da kayo kumati adda dito'y saan Asya. Takniwat mo. Di na kisarusarak, burong tapalsugan ka. Ay, di amok. Nujak mapadasan ti umay dito'y pagbaludan, Mayor. Ay, di amok kat makarawarak matladagos. Pasensya ka. Medyo may bayag bas si tinurar mo. Nagigay tumod nga minagkamang di media. Nakatutog na di kasom burog. Ay, Mayor. Kung nati asawa kita yung mawag nga gurigor kanumat ti buridag mi. Ay, kat siyak kanu lang ti awagan na. Iso nga ikarigatan nyo kumamakarawara kon. Itamat lang nga aldaw, Mayor. Sige. Kidag, burog. Di yung kumayalang-alang ti irerwar ko dito'y pagbaludan, Mayor.
amangan no parigatan dakdag iti pulis ket mapilitan nak amang ibaga ada kayo ti pudno anak kapatay kinenggo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela ka na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Ti antibiotic nga erythromycin most usar ang mga gas kadagiti adwa klase ti bacterial infections. Kasi ti middle ear infections, skin infections, respiratory tract infections, ket pinartuat dagiti Filipino scientist ada Abelardo Aguilar, ket ti American drug giant ti bilyon na dolyar. Awan tinawat ti Pilipinas ken ni Aguilar a royalties. Awan ti muscles kadagiti ramay ti function daket kontrolado dagiti muscle iti dakulap ken ima. Ti kaadwan ti trabaho a muscle iti bagi ket ti puso. Ti maipam wenno maibumbana ket 2,000 galon ti dara kada aldaw ket agpitik ad adungem 2.5 billion adaras iti 70 years